Pengen coba di sini teman-teman, Danau Duta Harapan. Tempatnya kan adem bener nih. Masya Allah. Saya sering nih nongkrong di sini nih, sama teman-teman mancing. Cuman belum pernah mancing di sini. Makanya saya mau nyoba di sini ah. Noh, Uyut nyampe kuncinya teman-teman. Saya kan kagak dagang dia nih Uyut nih. Wow, lihat tetengannya Uyut. Kan kagak dagang, Uyut. Enggak, ini kan kagak dagang. Lumut apa kangkung? Kangkung ya? Tuh, teman-teman, lumutnya kangkung terus kalau di sini nih. Kita ke bawah aja nggak apa-apa. Tuh. Lumutnya gurih bener loh. Aduh. Lumut kangkung tuh. Orang kok yang biasa main lumut pasti tahu dah lumut apa ini. Susah kita nyari lumut kangkung teman-teman. Adanya di sini doang nih. Danau Duta Harapan. Tuh. Panjang bener, WD. Aduh, ini dia nyunglup yang sering dicari orang nih. Udah lengket, panjang. Nih, Uyut. Bucen. Tuh ikannya, teman-teman. Tuh, teman-teman. Kasar-kasar banget ikannya tuh. Kasar-kasar.